No tere! Tänases vlogis räägime lähemalt siis, mis ma söön ja joon terve oma päeva jooksul, kus mul on topelt threshold ehk siis 2 intensiivset treeningut. Ja asume asja kallale. Ja muideks aitäh ka minu toetajatele, kes on mulle siukse suksu andnud, et ma saaksin kiiresti oma treeningutele kohale. Ja asume asja juurde nüüd. Tere! Käes on esmaspäev, 11. mai. Natuke üle 3 kuu on jäänud Tallinna Ironmani stardini. Ja kell on kohe 9, ma teen oma hommikusöögi. Täna ootab meid ees topelt intensiivne päev, jälle. Et täna siis proovin kõike võimalikku, mida ma söön, kaaluda ja ma ei tea, panen kuhugi kirja, proovin siis nii-öelda mingid kalorid ja asjad ära trackida, et näha, mis ma nagu sellisel topelt intensiivse päeva ajal ära söön, kui palju. Ja äkki saame päeva lõpuks ka mingi väikse ülevaate, et peaksin vähem, peaksin rohkem sööma. – 43,6 grammi. Sesse! 45,2 grammi. Ja nüüd läheb jogurt. 286,4 grammi jogurtit. 52,3. Ma teen seda lihtsalt ühe saiaga ja siis ma lihtsalt korrutan 2-ga. Sest nagu mul ei ole piisavalt ruumi. Saias. –26,7 korda 2. 53,4 grammi. Ma panen need asjad kõik liidan kokku. Või siis kindlasti on mingi äppe ka, kuhu saad neid sisse toksida ja värki, aga ma ei viitsi hakata otsima praegu mingi äppi, kui ma seda niikuinii ainult ühe päeva teen. Hommikusöök, kalorid kokku, süsivesikud kokku, rasvad kokku ja valgud kokku. Kõik tähtsamad asjad kirjas, kui ma ei eksi. I'm no specialist here. Ja tisu. See sõber on küll nüüd otsas. Pole põhjust muretseda. Sest meil on teine purik ka. Atšaa! Paneme asju valmis esimeseks trenniks, milleks on siis rattasõit pukil. 4 korda 8 minutit intervallid. Spordijook 57,5 grammi pulbrit. Annab meile 49 grammi süsivesikut siin joogis. Siin sees on siis keel. Selle panime 0. Nii, tunde järgi. 85 grammi läheb kirja. Ütleme nii, et tänasesse rattatrenni tuleb meil 100 grammi süsivesikut, spordijoogi ja keeli näol siis. Panen siia keeli potskusse natuke vett ka juurde, et see natuke rohkem nagu vedeliku moodi oleks ja läbi selle otsa siit paremini välja tuleks. Nii. – 49 grammi süsivesikut on siin joogis ja 51 grammi süsivesikut on siin keeli potskus. Ehk siis 100 grammi süskarit kokku ja rattatrenn läheb umbes sinna tund 15, tund 20. Meil jäänud veel 10 minutit sooja ja siis 4 korda 8 minutit threshold pace. Ma kruttisin täna 240 vatti peale, eelmine kord oli 230 vatti. Vaatame. Eile oli puhkepäev. Jalad peaksid olema värsked. Pool tundi soojendus hakkab kohe läbi saama. Võtame väikse lonksu keeli. Väga maitsev. 10 sekundit
esimese intervalli stardini ja siit ta meil läheb. Ohoh, täitsa peab väntama 4 korda niimoodi, 8 minutit. Siit tuleb pikk päev. Esimene tehtud. Teine, done. Kolmas done. Ainult üks veel. Kõik. Loodan, et õhtul on natuke kergem. Higikall. Done and dusted. Lõunasöök ja õhtul teeme staadionil kiired liigutusi. Räägi midagi. Joo. Nii, lõunasöök. See on siis kartul hakklihaga on eilsed jäägid ja praemuna 2 tükki on siis värskelt tehtud. Ja kuna see on eilne toit, siis ma ei teadnud täpselt neid koguseid. Panin umbes chati abiga, arvutasime välja, mis see võiks olla. Ja saime, et see võiks olla 755 kilokalorit, 43 grammi süsivesikuid, 45 grammi rasvu ja 48 grammi valku. Ehk siis selle valgu probleemi, mis hommikul oli natuke vähe, parandasime lõunasöögiga ära. Muna ja liha, saame korralikult valku. Ja see ongi tegelikult praegu kõik, mis ma söön. Ei tegelikult, mul on külmkapis eilsest veel üks hea koogitükk ka. Nii et selle arutame ka varsti juurde, aga kõigepealt sööme selle ära. Ja tisu! Stockmanni broileri vardad. Ja neid broileri vardaid hakkan nüüd sööma. Aga kõigepealt peame nüüd kuidagi ära kaaluma. Kobi küljest 215,6 grammi. Nii. Mis see oli üldse? Valge šokolaadi vaarika toorjuustukook. Aga kes teab palju siin, mida sees on? Mina. Arvuta välja siis. Ma panin chati just pildi ja nagu kirjeldasin ja kirjutasin kaalu. Ja täiesti ebareaalne, nagu selles koogitükis on sama palju kui mitte rohkem kaloreid, kui oli terves selles kausis. Kas see ei ole mitte crazy või? Aga samas on suur tükk ka. Kohe varsti lähme nüüd jooksma ja enne jooksu üks väike kohuke. Kõht on üpris täis isegi praegu veel, nii et midagi rohkemat ei taha. Mis pulber see veel on? Sama pulber. Kahtlane. 42,7 grammi süsivesikut. Ma pean korraks arvutama. 68 grammi süskarit, 42 grammi süskarit, ehk siis 110 grammi süsivesikut kokku läheb õhtusesse raskesse jooksutrenni. Ma olen nii palju vaeva näinud täna, et see kõik kirja panna. Ma ei tea, kas siit on hästi näha, aga... Ja. Ma panen 1 puutega. Ei, ma panen 2 puutega. Eelmine nädal tuli kogemata 65 kilomeetrit jooksu. Kuigi tavaliselt on olnud siuke 35-45. Aga midagi läks eelmine nädal sassi ja tuli päris suur hüpe kilomeetrites. Ja sain kohe väikse paugu ka ära. Pika jooksutrenni lõpus hakkas jalg veitsit nagu äärest välisküljest nagu valutama. Õnneks oli järgmine päev vaba päev ja et peab ettevaatlik olema täna ja pall tuleb ka kohe. Pop in, burning like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Rolling all night like flex. We look at the clips, these credits are lit. Stacking miles, I'm far away from home. Eesmärk on siis joosta 3.50 pace'iga 5 korda 5 minutit, paus 1,5 minutit. Ja 5 minutit 3.50 pace'iga peaks tähendama 3 ringi.
ja 100 meetrit peale ehk siis 1300 meetrit. Ja ega muud midagi, soojendus on tehtud, tunne on hea. Got what I wish for. Taking that risk, I'm checking my list. Marathon man, it's run legit. Can't let it slip when it's all in my grip. Talking too much, he probably not it. All that I did, calls I missed, time I spent. Yeah, that's that blood, sweating my love. Checking that tug. Täpselt 1300. Picked up like a truck, went in the clutch. That is a must. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, no way around it. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always I'm like a pilot, dog. Esimene teine on praegu väga hea kontrolli all. Või kontrolli all. Raske on, aga tundub, et olen saanud õigele tempole pihta, nii et thumbs up. I'm tired, dog. The time that it takes, I made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. Kolmas ka tehtud. 2 on jäänud. Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, Stack it up till it can't fold, I just did 10 in a row, I just did 10 in a row, I just did 10, gotta go, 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 go. Täna ei olnud üldse kerge, aga ei pidanudki olema tegelikult. Lihtsalt ma arvasin, et nii raske ei ole. Eelmine nädal oli väga korralik mahunädal, nii et täna on esmaspäev. Väga värsket tunnet ei saanudki täna olla ja praegu ei peagi värske tunne olema, nii et ma arvan, et see oli okei ja ajad olid ka väga okeid. Aga ootad mind autos siis või? Jah, Sest ma tahan selle jakki peale visata poes. ikka saab. Nagu eelmises Hispaania vlogis räägitud sai, siis pärast rasket trenni üks šokolaadipiim enam paremaks ei lähe. Drš! Crashisime. Nii palju söödki. Kui palju sa tahad? Ma ei tea. Nagu... See on tõesti raske. Riisi ja kana bowl koos tomati, kurgi, sibula, maisiga ja kastmega. 910 kilokalorit. Süsivesikut 107 grammi. Päris palju. Rasvu 27 grammi ja valku 54 grammi. Jätsi pole või? Ei ole, ma tean, et ei ole. On ju? Sinu oma? Jah. Aga minu oma ei ole ju. Sa ei söö minu oma või? Ma võin sinu oma süüa või? No ühe võid, jah. See oli päeva parim uudis. Tere jälle. Õhtused tegemised on tehtud. Selle aja jooksul sai söödud üks väike kommipakk. Ja viimane õhtune pala on siis üks jäätis, mille makrod ma juba arvestasin enda tänasesse makroülevaatesse sisse. Nii et eeldame, et mul saab see söödud ja lõplikud numbrid on mul siin ees. Midagi mind väga ära ei üllatanud. Chati ka väga ära ei üllatanud midagi, nii et tundub, et tegelikult läks hästi. Ja ärme gatekeepi nii kaua. Ühesõnaga, kaloreid täna kokku 5042. Süsivesikuid täna kokku 684 grammi. Rasvad kokku 179 grammi. See oli ainuke koht, kus chat ütles, et võib-olla natukene võiks vähem olla. Aga ma ei tea. Ja valgud kokku 149 grammi. Need olid siis need numbrid, mis ma täna ära sõin. Pean ausalt tunnistama, ma ei ole sellist asja vist mitte kunagi elus teinud. Väga põnev oli. Ja kui kiiresti sa õpid toitude kohta rohkem nagu midagi, sa õpid nagu toite tundma ülikiiresti tänu sellele, kui sa need numbrid kõik üles kirjutad. Nii et kindlasti soovin kõigil proovida, annab tegelikult hea ülevaate ja isegi kui see võttis üpris palju aega ja päris tüütu oli vahepeal, sest nagu iga amps, mis sa teed, kohe jälle, okei, pean kirja panema ja nii edasi. Et üpris tüütu oli, aga ühe korra elus võib ikka ära teha. Nii et kui tihedamalt ei viitsi ühe korra proovi ikka ära teha. Päevad, kus ma teen vähem trenni, söön ilmselt vähem,
aga samas mõned päevad, kus on võib-olla nagu mitte intensiivne just, aga hästi pika mahuga trenn, võib-olla see on rohkem, et kindlasti varieerub ja ma arvan, et midagi sarnast ma kindlasti tulevikus teen ka veel. Võib-olla olekski huvitav teha mingil päeval, kus on, ma ei tea, 6-tunnine rattasõit näiteks. Jõuan sinna 6000 või 7000 kalori juurde ka päevas. Aga ma loodan, et selline teistsuguse lähenemisega video sulle meeldis. Panna on vaja!